bonsoir, bonjour. Je salue tous les Guinéens partout dans le monde entier. Partagez le petit direct là dans tous les groupes. On jaaraama musiɓɓe fulɓe Guinée, Guinée la hiwron. Kala ko wonturɗo e nder aduna lan fof, partagez o vidéo. Aujourd'hui, ça va péter. Donc, avant tout, d'abord, avant de commencer mon direct, on va appeler notre invité spécial, Diagne Guedi Libéria Barigine Radi, le ministre de la Défense de Guinée Combitologue de CNRD de Mamadi Doumbouya. Donc, Dia Ali, i préparera fayin garabe, i tan Libéria Barigine Radi, kanivo kalum Radi. Fayin garabe, a ga ɲamu ira bi, ngari ɲamu ira bi. I ga Mara nga kombi, ga Doumbouya nga kombi, sale boulot. C'est ça le sale boulot. Donc, Dia Ali, invité spécial, Diagne Guedi Libéria Barigine Radi, prépare-toi. I ma nga fa, wo nga ma wali folo, wo nga ya ba. Radio. C'est le rôle à mort. C'est ça. Woni ɗo e maayi ko selluɗaade Lagine, ko wonaa maayi ko kolla e Lagine. Selluɗaa maayi Lagine, ko kolla e Lagine. Voilà, c'est ça le président Cellou. Population sans payer de l'argent. Donc, Dia Ali, Libéria Barigine Radi, fayin garabe a ɲamu ira bi, i ngari ɲamu ira bi, i ga Mamadi nga kombi, i ga sende fan nga kombi Amara, et puis je vais, nga ma live folo. Et puis, Rima Frago, je n'ai pas le temps. Den, deuxième, ɗum amen o, en ndaray, en naatay ka live ɗo, on va se dire certaines vérités face à face. O sorti ɓe mawɓe ko yalti ɗo, waɗi o sorti e nder Labe ko, ɗum ƴetti polémique. Ɓe ƴetti ɗum, ɓe waɗi polémique. On doit ka waɗde ɗum polémique. Ko goonga mawɓe ɓen woli. Mais en naatay ka détail on. Ɓati pullo, ko woni waɗa pullo ko goonga. Yimɓe yaltiino ɗo, yenni leñol fulɓe ɓen fow. Wo enen fulɓe, Fasine Touré yaltuno ɗo, o inni carrément, o inni ko honɗum onon fulɓe watton laamu Lagine, on mari mbuuɗi, on mari économie Lagine on fow, on duwa ka hendagol laamu. Pullo hay gooto yaltaali ɗo innugol, ɓee ɗo yenni leñol pullo. Idi Amin yalti Lagine, au temps de CNRD la. O haali yeeso fow ɗo, wo enen fulɓe, wonaa en Guinée. Wo ko Tanzanie iwɗen. Hay o jannga, wo ko Tanzanie, wo fulɓe ɓen ko Tanzanie iwi. Wo Dar es Salaam. Donc, ɗum ɗon kadi, hay gooto e mon yaltaali ɗo woli fus. Aliou Ba, ɓiɗɗo mo Labe. Aliou Ba, ɓiɗɗo mon mo Labe. O nanngaɗo, o soka. Ko ƴiiƴan Labe, neene makko ko Labe, famille makko on fow ko Labe. Aliou Ba, un grand intellectuel. O sokaɗo o kansa wo yenni président de la République. Mamadi na président de la République. Ko bandit de la République. O yaltiɗo o yenni, wo yenni, o yennaali le ko goonga o woli. Ɓe nangi mo ɗo, ɓe soki mo duuɓi 2. Fuuta Jalon on jooɗike on wolaali hay fus. Mais ɗo on fuɗɗaade, yo mi noddu Dia Ali taw, ministre de la Défense, yennotogol logo de Mamadi Doumbouya. Wara ɗo peñana Mamadi Doumbouya, famille maɓɓe on fow taw, et puis mi continue live an on. Hannde, en wolindiranay goonga hannde. Hannde, ça va se savoir. Mandela, Mandela, an tigiri Labe hannde mi peñanay on. Mi peñante Mandela. A tan kadi ko Labe iwɗa. Prépare de Mandela, ɓatto ɗo. Mi peñante an kadi haa laaɓa mo Mandela hannde. Tolérance zéro. Ah, o birdi birdi mo men tawaka ton hannde kadi, c'est fini ça. Donc, ja ɲen di Liberia bari Gine xa di, fay ngarabi, a xa ɲamu irabi, i xa Mamadi Dumbuya nga kumbi, i xa Mara nga kumbi, après nga ma lay frapa. Ja Rastafa. Fabe Liberia bari Gine xa di, kani wo xa di, a folo, et puis i ma tegu. Sinon, bon, e temane. Voilà. I ma te. Mamadi Dumbuya nga toto, i mu yagima. Mamadi Dumbuya nga kese, wallahi mbara kole, i mu yagima. I nga kese gbeli, i mu yagima. I mu yagima, i duli ka be Roma. Na se i grame i duli na kan, i mu yagima nara. I sonti me i nga bombe gbeli na kan, i mu yagima nara. Mamadi Dumbuya nga toto, i mu yagima. Mamadi Dumbuya nga kese, wallahi mbara kole, i mu yagima. I nga kese gbeli, i mu yagima. I mu yagima, i duli ka be Roma. Na se i grame i duli na kan, i mu yagima nara. I sonti me i nga bombe gbeli na kan, i mu yagima nara. Mamadi Dumbuya nga toto. C'est le CNRD, hein. Voilà. Mamadi Dumbuya, est-ce que i yalangi? Est-ce que i hakili nana? Est-ce que i danne nana? Venez me chercher ici, là. Venez me chercher, j'ai pas peur. Moi, j'ai pas peur de mourir. Oya muna ma fale. Ngana falo be. O muna ma sesira. O muna ma sesira, o ma muna ma sesira. O tamiri nga dugule. Ni ma soto, na se ni soto, ni nga dugule gbeli na ngui. Ni nga village biri nga si di gbeli boma. O nga manta na magbile maami. Mu magbile maami yo be. Mu magbile balo so on ta ja ali. Ono oze no oze mane. Ono ye maga o mo le maga o mago. Ita miri nga si di dari. La ratrice qui va. Continue. Ita Mamadi Dumbuya. Ino ma inga bumbu beni tunkunde na ki. La Guinée, la Guinée a fait d'un fou les faits là. La Guinée a fait fisa Sose fe be. La Guinée a fait fisa Maninka fe be. La Guinée a fait fisa Kisi fe be. Biri na mbela ka so me boro yira. A findi la Guinée la. Mamadi Dumbuya. Ino ma inga bumbu. Hey, calmez. Tu es trop pressé là. Doucement. Mamadi Dumbuya, Ala bara o danga. Parce que wala ga fe tongo kiyana re. Amu siga mana kire. Ala bara o danga. O danga rene. O ma luma di danke ne ko anduriya yo. O luma di danke ne ko anduriya yo. Mamadi Dumbuya, i ga sindi. I la village complet i ga sindi. I la communauté biri ga sindi. I ga bombo bele. Rastafari. I ma ga bise ka. Mamadi Dumbuya, Ala bara o danga. Parce que wala ga fe tongo kiyana re. Amu siga mana kire. Ala bara o danga. O danga rene. O ma luma di danke ne ko anduriya yo. O luma di danke ne ko anduriya yo. Mamadi Dumbuya, i ga sindi. I la village complet i ga sindi. I la communauté biri ga sindi. I ga bombo bele. Rastafari. Ok. Mamadi Dumbuya. Ala bara o. Eh, Mameti, on ara yo amarama. I batala, amara. On ara yo amarama. Après, je vais continuer le live. Tagi mo amara. Amara, amara fabi. Amara ga tournara. Voilà, amara ga tour. Amara Kamara, ita miri nga sindi. Ali bi fisa be bi. Bi fisa be. I bara na se ma se la Guinée, na wai. Nfon, nta fangina na ba la Guinée. Nta fangina créer la Guinée. I bara na se ba la Guinée. Amara Kamara, no hone ma. Na bara na funda inga kese na nkui. Na ramini quoi. Amara Kamara, ita miri nga sindi. Ali bi fisa be bi. Bi fisa be. I bara na se ma se la Guinée, na wai. Nfon, nta fangina na ba la Guinée. Nta fangina créer la Guinée. I bara na se ba la Guinée. Amara Kamara, no hone ma. Na bara na funda inga kese na nkui. Na ramini quoi. Ah, mara, lenu we ni ya bi mana ina kolon. Inga muna di fu sindi. Inga muna di bariri. Inga muna di fu. Era we ami ya bi ma. Inga muna bariri sindi. Amara, inga sindi. Uta muno ma sese na mfala de la Guinée kebe. Na no ma yede. Muta ngala uta na. Na tambara nyo. O amani gas. Ono ma wayende ku basi odena odera. Me wule nara. Wulee, wulee, wulee tan. Wulee, wulee, wulee sembe go non di ɓe. Mamu barka non di ɓe. Parce que wulee mu buma. Ino ma wulee fala de ya kos kos. Mi e lera ya kos kos. Mais ino dina an fala mana ka bu. Na fama na tina e attrapé. Parce que non dina naki. Ah, mara, lenu we ni ya bi mana ina kulun. Inga muna di fu sindi. Inga muna di barere. Inga muna di fu. Era we ami ya bi ma. Inga muna barere sindi. Amara, inga sindi. Uta muno ma sese na mpara de la Guinée kebe. Na no ma yede. Muta ngala uta na. Na tambara nyo. O ga manigance. Ono ma wayende ko parce que o dena o dera. Mais wule nara. Wulee, wulee, wulee tan. Wulee, wulee, wulee sembe go non di ɓe. Mamu barka non di ɓe. Parce que wulee mu buma. Ino ma wulee fala de ya kos kos. Mi e lera ya kos kos. Mais ino dina an fala mana ka bu. Na fama na tina e attrapé. Parce que non dina naki. Donc, on jaarama musiɓɓe fulɓe Guinée e Guinée, on jaarama fulɓe lan hiwron kala ka wontuɗo nder aduna law fof. Partage o vidéo ka nder groupe ji fof. Hannde en aray ɗo wolindirangol gonga 100%. E en fuɗɗoto taw ka vidéo wonɗo waɗde polémique on fewndo ɗo ka réseaux sociaux. Après naaten e détail ji ɗin. Après, en aray kadi naatugol sur le programme de CNRD. C'est chaud là-bas, l'air là. C'est chaud, ça va péter, oh. Mamadi, tu vas laisser le pouvoir là. Donc on va écouter ça après, on va rentrer dans les détails. Bien. Enen Labbe, mi répétay wonde ma eɗen ɓuri fop janfa. Fop, tout le monde e aduna on, ɗen ɓuri fop janfa. Ah, ɓay mi jindi seeɗa. Kono sifa mi yiyetaake. Kono hay oyi, hay préfecture ji ɗin jooni, si sa woni ko mo a Labe, netta yengoy, min tigi ɗi netta e la. Kono haray ko ɓen ta Labe ko janfanti. Ça, c'est vrai. Ça, c'est vrai. Ko ɗum wona on yeetetaake, no naa yo yeete ni. Na ɓe hewtaano ɗo ɓay ndo yahay ka réseaux sociaux. Ko ka réseaux sociaux ji mi naɓata ma, an Labe ka. Laba. Accu bonki, accu janfa. Alaa ɓurɗo ma ɗum an o mo Labe. Walla enen. On jentike ɗo ka. Ok. En yahi jooni ka deuxième vidéo. Réplique on. Yo ɗum no suti laji nana, billahi. L'Afrique. Donc, on jentike o vidéo. On a bien écouté cette vidéo-là ensemble. Donc, attendez. O vidéo réplique on, en ɗaɓɓita on vidéo réplique taw. Tawali. Voilà. Min alaa sokude suudu Alla ndun. Jente ɗo nam. Réplique on. Kono kanko waɗɗo ɗun ɗon on, Jente. yennuɗo leñol fow, yennuɗo préfecture fow, waɗɗo ko waɗi ɗon kon fow, on ɗon on o toŋanaama ton, hinaa e jeejo, ko o toŋanaama, o toŋaama, hirsaama. Jooni non, min fottanii ɗon kadi, wonnema chef secteur on, e chef quartier on, e almaamiiɓe wonɓe ton ɓen, e mokobaaɓe wonɓe ton ɓen, ko ɓen halfinaa ñinnugol ko haldidaa ɗon. Bismillahi rahmani rahim. Mi woni Alhaji Mouhamadou Mokhtar Balde. Ko min halfinaa diinaaji ɗin ka préfecture Labe ɗo. Ka fii diinaaji ɗon tigi, woɓɓe e almaamiiɓe jeyaaɓe ka saare Labe ɗo waɗii maakuuji e ganngunal ɗi saaji yawtuɗi ɗo. Ka ɗum wa'i wa si memminay yewtereeji moƴƴa, surtout télé makko réseaux sociaux ji. Mi anndaa si tawii on humpitike ɗum, e si on humpitike ɗum, ko no jaɓɓitorɗon muraadu? Haray no hollirɗon non, mi yi'ii ka réseaux sociaux ji, ka neɗɗanke jeyaaɗo Labe ɗo wowli e nder juulirde, wo hari himo julnude juma, himo waɗde khutba, kono ko o wowli ton kon, Tawi wanaa ko haani wowlude e nder juulirde, wanaa ko fottinta jamaa julɓe ɓen, wanaa ko newii, wanaa ko yaafaa, wanaa ko Allaahu Lanɗo Wawɗo on yiɗi yarlii, wanaa ko tawaa e sunna. Habbee taw mi daro ɗoo, en yaaray de pas à pas. Wo ɓee ɗoo mawɓe hari ɓe seenii ka juulirde juma, ɓe wowlii piiji wo ko julɗo duwaa ka wowlugol e nder jaami'u. Jooni non, lan faalaa lanndaade ɓee mawɓe ɗoo. Ko honɗun ɓe wowli ɗoo ko, c'est-à-dire, ko bonni diina l'islam? D'ailleurs, o yennaali ɗoo fulɓe ɓen fow, leñol ngol fow. Mo woni mo ko ɓa koye wowlu goonga. Vidéo ɗoo, o yennaali ɗoo leñol, c'est-à-dire leñol e fulɓe ɓen fow. No, o inni Labe. Ɓe i maaki Labe, Labe ɓe maaki. Ɓe naali ɗoo leñol pullo fow, e leñol fulɓe ɓen fow. Déjà, mawɓe ɓen ko maaki ko naa goonga. Point numéro 1. Point numéro 2, onon on ƴetti CNRD Mamadi Doumbouya en. Ɓe wi'i Conakry, délégation, ɓe addi haa e nder Labe, ka jaamiuje. On yahi, on jooɗike, on toranike Alla, waruɗo ɓiɓɓe fulɓe, ƴettuɗo Aliou Ba soki mo e nder kaso, ɓiɗɗo mo Labe. Ɓiɗɗo mo Labe Cellou Dalein raɗa Lagine. Galle mum bonna, ɓiɓɓe fulɓe bonna. On ƴetti ɓen, on bambani ɓe. Ɓe yahi haa nder Labe, on waɗi ran. Ƴettugol yaa toranooɓe janngana ɓe Yaasin. Soori ɓe ɓen ƴetta juuɗe maɓɓe ɗen ɓe naada ka jiifaaji mon, ɓe furiya on tawo. Ɓe yenna on tawo. Ɓati ɗun no ɓuri yennoore. Ko honɗun muusi ɓuri ɗun? Ko honɗun ɓee mawɓe maaki ɗoo ko sunnata on? Goɗɗo sinnaama ko jikku maa ko goɗɗun, sinaa jikku maa, jikku maa monotaako. Président Cellou Dalein ko ɓiɗɗo Labe, kana o ɓiɗɗo Labe? Président Cellou Dalein na Labe nder Labe iwi. Aliou Ba na ɓiɗɗo mon, Aliou Ba, Aliou Ba, un grand intellectuel, jannguɗo, marɗo gandal, gandal ko Afrique fow reconnaissé wa jallo télé mum. Aliou Ba nangaama, o sokaama, waɗaama kaso. Onon mawɓe Labe, Aliou Ba na ɓiɗɗo mon, Cellou Dalein na ɓiɗɗo mon. Ko honɗun ɗun muusata on? Mais ko goonga mawɓe ɓen wowli. Ko honɗun maninkaaɓe arata wara ɓiɓɓe fulɓe, onon jooɗoɗon ƴetton Alqur'aana, Yaasin jannganon ɓen? Mamadi Doumbouya, ndaare ɗoo, o nangi Alpha Condé, o hersini Alpha Condé, seeki doloke makko on, o rewini mo kadi ka l'axe. O nangi ɗoo Sadiba Coulibaly, walluɗo mo haa ɓe hendi laamu ngun. O ƴetti Namori Traoré, o bugoy ko Maroc, o toŋani o e naatugol Conakry. Mais ɗun fow ko maninka. Mais ɗun fow hiɓe jokki Mamadi Doumbouya, Cellou Dalein ta laamo, pullo ta laamo yeeso Mamadi Doumbouya. Hay ɓe suuɗataa buy, hay ɓe suuɗataa. Ɗun na naafigiyaagal non. Ɗun na mbiileyaagal non, na naafigiyaagal non. Ko naafigiyaagal, mawɓe ɓen ko wowli kon ko goonga. Aliou Ba na ɓiɗɗo mon mo Labe. Mawɓe ɓen yalti ɗoo ɓe naali leñol fulɓe ɓen fow. Ko ɓe wowli ɓe inni Labe. C'est-à-dire, on waawataa kadi onon, na on Alla, ko toŋanton goɗɗo waawataa, yahon waɗon signature wo goɗɗo naatataa e jaami'u, wo juulataa. Ko honto, ko e nder suratul honɗun ɗun windi ka nder deftere? Ɓatti onon yo janngi deftere ɓuri aduna Alla o fow, menen men janngaa deftere. Ah, menen ka men haaɗuno ɗon, ko suratul Wasere Needi e suratul Mi Tewi Pas, ko ɗon men haaɗuno janngugol Alqur'aana. Onon non jannguɓe Alqur'aana ɓen, holle men nden hayaare ka fiiri e nder deftere. Yo on waawi ƴettugol décision, signano goɗɗo signature wo o waawataa naatugol e on jaami'u. Déjà ɗoo on yawike hay Alla. On yawike hay Alla, on yawike. Hollee lan e nder sura, on suratul, ko honto ɗun windi e deftere, onon yo on waawi ƴettugol décision. Signon kaydiiji innon goɗɗo alaa droit yahugol e juulugol e jaami'u. Hee, awa Simandu 2040 naati kadi Labe nan. Simandu 2040 naati kadi e nder Labe. Hari yaltiino naatiti kadi. Ko honto ɗun windi e nder deftere hakkunde mon annda? Mandela. Mandela ar ɗoo wolana lan. Ɓatti an kadi ko ton Labe ton iwɗaa. Noddanee lan ɗoo Mandela tampeñan mo. Holle men ko suratul honɗun ɗun windi. Onon en waawi ƴettugol décision waɗon signature ji. Signature ji, waɗon signature ji. Waɗon signature ji, wo goɗɗo duwaaka yaade juula hannde kadi e jaami'u ɓatti o yalti ɗoo, o wowli ko dérangeata on, o wowlani on goonga, mais ko goonga ɓe wowli. Cellou Dalein ko ɓiɗɗo mon mo Labe. Cellou Dalein galle mun no bonna Lagine. Himo déposi kaydiiji ka justice. Himo waɗde congrès, ɓe toŋana mo. O yaha waɗa recensagol, ɓe toŋana mo. Ɗum fof on alaa idée. Ko on bumɓe. Mais yo on wakkili ƴettugol Mamadi Doumbouya en, koye Maninka e Bilakoro e ƴetta délégation Conakry, ara haa Labe, yaha e jaamiu jooɗo, janngano, udditanon ɓe deftere, jannganon ɓe. Ɓiɓɓe fulɓe no heewi ka berɗe Conakry no waali. Woɓɓe hay fure mum itaaka haa hannde. Onon ɗoo yalta, ɓee ɗoo mawɓe yalta, wolana on goonga, onon ɗum sunna on. Sunnataa on. Aliou Ba naa mo Labe. Wolane men jooni Aliou Ba si ko Dalaba iwi maa Pita, maa Telimile. Wolane men, Aliou Ba ko honto iwi? Aliou Ba naa ɓiɗɗo Labe, ƴiiƴan Labe, ɓii ƴiiƴan, ƴiiƴan Labe. On yi'aali ko Mamadi Doumbouya ƴetti ɗoo, Bala Samoura ƴetti ɗoo, soki o e hoore meere fuu. Ɓatti o wolani tun Mamadi Doumbouya goonga. Mamadi Doumbouya ko président jo, ko goɗɗo votani mo. Yaw immoɗon ɗoo kadi, yawɗon leñol fulɓe, ɗin non kadi yo lanndi CNRD, waruɓe yimɓe, marɓe, c'est-à-dire juuɗe maɓɓe no waɗa e ƴiiƴan, ɓen ƴetta ɗin mbuuɗi, toroɗon ɓen mbuuɗi kadi, wo yo yaw lannitoɗon jaamiu. Jaamiu ɓurɗon jaandude jaamiuji ɗin fof e nder Labe Fuuta Jalon. Ƴetton ƴiiƴan yimɓe keefeerooɓe, ƴetton ɗin mbuuɗi naadon e fii siman darnugol jaamiu ka yimɓe arata juula. Ɗum nana hersinani leñol pullo. Hay yaltunoɗon ɗo, waɗɗon ɗo cagnotte, landiɗon cagnotte ɗo, fulɓe ɓen fof wonɓe Lagine. Kamen woniri wo mo be amen si yoɓi ɗo 1 dollar, 2 dollars, 3 dollars, 5 dollars, 10 dollars. Hay si ko 5000 francs CFA, 10 000 francs CFA. Ka ɗin mbuuɗi moɓita o, on jaamiu darnete, hara ko mbuuɗi laaɓuɗi pos. Hara ko mbuuɗi halal laaɓuɗi pos jaami on darnete haa lanna. Kala iwɗo e nder aduna lan fof si yahi e nder Fuuta Jalon, feƴƴay ton, juula e ko jumaare ma, juula ñande goo e nder on jaami. Mais onon yo wakkili ƴettugol ƴiiƴan ɓiɓɓe fulɓe ko wara kon, ɓe ƴetta mbuuɗi, mbuuɗi bandi, mbuuɗi tuunuɗi, ɓe ƴetta on ɗum ɓe jonna on. Wo yo yaw, ɓe wallay on lannitoɗon jaamiu. Hakkunde mon Alla, min si ko mi imam, imam digne e nder Fuuta Jalon, ma e nder Labe, mi ƴettataa ɗin mbuuɗi mi naada e nder jaamiu. Hakkunde an Alla taguɗo lan. Wallahi billahi taala, mi ƴettataa ɗin mbuuɗi mi naada e jaamiu, jaamiu fii innde Fuuta Jalon. Mbuuɗi tuunuɗi, ɓiɓɓe fulɓe no wara. Ƴiiƴan fulɓe no hibba e nder Lagine haa no heewi tew. Ƴetton ɗin mbuuɗi onon toroɗon ɓe fii lannditagol jaamiu. Hay si ko ɓiɓɓe fulɓe e nder aduna lan fof lanndiɗon, uddutuɗon cagnotte, menen men mooɓay ɗon mbuuɗi. Afrique, Asie, Europe, Amérique, fof mooɓay ɗon mbuuɗi. Men naɓana on cagnotte on haa nder Labe, haa jaami on lanna. Ko honɗum wonon wolanton yimɓe, ko honɗum wolanton Maninka, Maninka respecta leñol pullo? Mamadi Doumbouya o déplacé no yahi ka jaamiu Maninka ɓen, Conakry, mosquée Kébéya innete. Lande imam jon ko wolani Mamadi Doumbouya ko. Mamadi Doumbouya yahi ton juulugol mo sikkude ko président ɓen, imam o ndaarala e Mamadi Doumbouya. O gayni kadi juulugol, o ƴetti junngo makko ngon yo jonnu imam on, imam on sali. O immi o naɓani délégation, o inni goɗɗo yo torano ɓe Alla. Imam on inni wo toranta ko Mamadi Doumbouya Alla. Jamais. O toranta ko Mamadi Doumbouya Alla, mais o toranto Lagine fof Alla. Mais Mamadi Doumbouya watta. O inni ɓati Mamadi Doumbouya na aaden kelɗuɗo. O teddina konngol makko ngol. Mamadi Doumbouya nanguno mo, o waruno mo. Mamadi Doumbouya nanguno imam jon, mosquée Kébéya, lande. O sali, o inni o watta jamais de la vie. Ati Mamadi Doumbouya na few. Kanko non, on non no andi Mamadi Doumbouya no wari himɓe. O inni Alpha, mo hersini Alpha Condé, mo hersini leñol Maninka. Imam jon inni hiwrotaako mo, torantaako mo Alla. Mais toranto Lagine fof Alla. Onon non ɓe wara ɓiɓɓe fulɓe, Aliou Ba no soka. Aliou Ba no soka, Cellou Dalein no raɗa Lagine. Galle makko no liɓa, himo déposi kaydi recours ka justice. Hay ɓe haɓɓaaki justice o. Ɓe bonna galle makko ɗen. Ɓe raɗo mo Lagine. O yaha fii recensagol, ɓe salo. Ko honɗum, c'est-à-dire, ko honɗum manki hannde kadi ko on duwaka faamugol? Ko Alla yiw ka kammu, cippo ka leydi. Yo ɓee ɗoo mawɓe si yalti ɗoo woli goonga, ko sunna tan kon, ko en ar ɗoo waɗon signature, ino mawɓe, ɓe mawɓe alaa droit yahugol. Kon Alla. Yo wawi toŋangol goɗɗo jaamiu hakkunde mo e Alla. Idi Amin yaltaali ɗoo yenni leñol fulɓe fof wona e Guinée. Wo fulɓe na Lagine, wo enen kontaaka Guinée. Madi Finjaane, ko honɗum woluno Labe ɗoo? So waray Fulɓe ɓen fow, na yo waru ɓe. Honto wonno ɗon? Haɗi windanno signon ɗon kaydiiji ɗon, inno Alpha Condé ƴettuno mo forcé no e nder Labe on. On waɗuno, on waɗaali. Mais pullo ka warete, pullo ka tampinte, on alaa doole. Ɗon on alaa doole ne. Ka pullo tampinte, ka pullo warete, on alaa doole. Mais ka pullo arata wolana on goonga, sunna on, ɗon yo mari doole, signugol signature ji wo goɗɗo alaa argol e jaamiu juula. On alaa ɗen doole mawɓe. On alaa ɗen doole, ɗum windaake diina l'islam. Na on Alla ka toŋanton goɗɗo jaamiu. Hay Alla subhanahu wa ta'ala waawataa toŋangol goɗɗo jaamiu ta yaw juula e nder jaamiu. Ɓati jaamiu ko fii innde julɗo fow waɗana. Jaamiu ka jaamiu goonga duwa wooleede fow nana hula Alla. Jonne conseil mo ɓe hula Alla. Annda Alla ko jokkugol, c'est-à-dire laawol Alla ngol haa ñande Alla nodditi on tigi. Onon yan jooɗoɗo waɗon ɗo signature, o yalton ɗo, inno o goɗɗo o yalti, on raɗike goɗɗo. Ko hombo? Vous êtes qui? Vous êtes qui innugol goɗɗo duwaaka naatugol e jaamiu juula hannde kadi hakkunde mo e Alla? Kon Alla. Kon Alla. Kaa ko kata faala ɗon kadi yo naato e nder Labe ɓura ɗum ɗo kadi. Kon Alla. Si goɗɗo woli sifa ɗi haalaaji, Mokoba ko honɗum watta? Ko yo noddutu mo. Inno wolanon mo à huis clos, jooɗoɗon wolon, inna, "A, men nani ko woluɗaa ɗo kon. Mais sago amen naani woliraynoɗaa." Ko nii Mokoba duwa wolirde. Mokoba ko hakkil, ko gunndo. Mais aron ɗo inno o waɗi signature, fii on sikkude Mamadi Doumbouya, CNRD weltanto on ɗum ne. On ari ɗon waɗi signature. Sellu Balde ko hombo? Sellu Balde janfaaki ɓiɗɗo mo Labe. Sellu Balde. Sellu Balde na mo Labe. O janfaaki ɓiɗɗo Labe. O janfaaki Sellu Dale. En wolay ɗo, en jonna indeele ɗen ɗo. Liste on haray no juuti. Mi anndaa ko Paate Muluku kaa ko hombo kadi. Hiɓe ɗuuɗi ɗo. En jonna indeele ɗen. Ɓen fow janfaaki Sellu Dale. On hulay Alla seeɗa. On hulay Alla seeɗa. On waawataa toŋangol hay gooto e nder deftere ko windii kon wo o waawataa wolangol ɗum jamaa on e nder juulirde. E nder juulirde ko goonga duwa wooleede. Min ni on ɓe Maninka ɓen no woniri wo kamɓe. No ɓe woniri wo, hiɓe préféri jokkugol Mamadi Doumbouya. Mais innugol Sellu Dalen hendoto ngu laamu, hay si ɓe maayay, ɓe préféri ɓe maayu. Maninkaajo goo ƴetta place Sellu Dalen. Han jooni onon on alaa faamude ɗum. Yo on waɗi hoore ma on wa ko on bobooɓe. Ko honɗum Fuuta Jalon alaa hannde kadi valeur? Mawɓe men ɓen alaa hannde kadi valeur. Maa ɗum ɓaawo ɗo, si mawɗo Fuuta inni yes, ko yes. Si o inni ko nii, Lansana Konte suusataano mawɓe Fuuta ɓen. Jooni boniino. Gila Lansana Konte iwi laamu, jooni système on fow boni. Ɓeyngu Mamadi Doumbouya ƴettaali saakuuji maaro ɗo naɓani on yennugol on Labe. On woluno. Haɗi non o faalano kadi saakuuji maaro. Mamadi Doumbouya ƴetti ɗo, honno inete? Honno inete? O mo ƴettunoo ɗo, o naɓi e nder Kankan fii hiddugol mawɓe Mandeng ɓen. O ƴetti plus de 20 milliards. Mamadi Doumbouya yaagol jeeja yimɓe Mandeng ɓen. Ɓen de, ɓe sali. Ɓe sali kus. Ɓe ni ɓe faalaaka mbuuɗi makko. O hersini Alpha Condé o, ɓe faalaaka mbuuɗi makko. 20 milliards de francs guinéens Mamadi Doumbouya moowi ɗo. Naɓi e nder Kankan. Ko o laami tun mawɓe ɓen hari no monani mo. E nder imamɓe ɓen Kankan fow, religieux ɓen fow. O ƴetti ɗo. Honno o innete o sosojo, quoi Bangoura la. O mo Mamadi Doumbouya ittanayno, mo ittanayno Mamadi Doumbouya sadaka ɗo, o maayi. Mamadi Doumbouya wari mo. Mamadi Doumbouya ƴetti ɗo 20 milliards, yo jonni mo, naɓani mo, yo yaw Kankan. Ka o jooɗinoo ɗo inni wo kanko o hoyɗi wo Lansana Konte ari inni mo, wo laamu ngun ko Maninka hendoto ko Mamadi Doumbouya, ɓe fow yo ɓe yurti ɓaawo Mamadi Doumbouya. O addi mbuuɗi o jonni ɓe. Ko Lion, ko Lion, voilà, Lion Bangoura. Ko Lion. Lion Bangoura. Lion Bangoura, Mamadi Doumbouya ƴetti ɗo mbuuɗi yo naɓo e nder Kankan. Hiida e sage ɓe ɓen. Korompa ɓe. Mbuuɗi hewti ɓe ni ɓe faalaaka. Si ko Fuuta Jalon nun ɓe ƴettayno ɗum hay ɓe janngana mo kadi yaasi. Ɓiɓɓe man no wara gila Mamadi Doumbouya laami, gila temps Sékou Touré, gila Alpha Condé ari. Oɗo kadi ari ndu bandiru ɗo kadi ari, o wari ɓiɓɓe Fulɓe han ka l'Axe. O wari Guinéen ɓe, zéro kure o ko himɓe njelo wari. Kalum, dépôt de carburant, ko yimɓe Ngeeluma waɗi Dumbuya wari. Ɗum no konto. Coup d'état le 5 septembre, yimɓe Ngeeluma Mamadi Dumbuya wari. Onon ko on toroto ɗon mbuuɗi kadi yo ar lannita jaamiu mo fuɗɗi ɗon. Jaamiu kay nete goɗɗo no naata e nder jaamiu hara ko mbuuɗi ko laaɓuɗi pos. Mamadi Dumbuya ko coup d'état waɗi. O waɗi, o wari yimɓe. Mamadi Dumbuya duwaka ƴettugol mbuuɗi jonna on ƴetton hay si ko saaku siman. Naaden e on e ɗin sifa nden, e sifa ɗen jaamiuje e nder Fuuta Jaloo. Non! Min, so on ƴettii mbuuɗi Mamadi Dumbuya, ɲande mi ari e nder Lagine o Fuuta Jaloo o, mi naatataa e on jaamiu mi juula. Si mi naati ton mi juuli, ta Alla yaafo lan. Mi juulataa ton. Mi yaha e juulirde goo, ka nder buruure ton mi yaha mi juuloya. Ɗum no ɓurani lan. Ka mi yahata mi naata e jaamiu, ɓiɓɓe fulɓe no wara. Ƴiiƴan fulɓe no bonnanoo, sariya alaa, ƴetton ɗin mbuuɗi naadon kadi e nder jaamiu, innon ko Mamadi Dumbuya no wari yimɓe, ko on ƴettata mbuuɗi naadon e jaamiu diina l'islam fii darnugol. Ɗum hersinanaaki Fuuta Jaloo, hersinanaaki yimɓe ɓen Labe. Ko Mamadi Dumbuya arata walla on lannitagol jaamiu. Fulɓe ɓen marɓe mbuuɗi fow so inii ɗoo kaɲoto. Fulɓe goo tun, fulɓe ɗiɗo tato no waawi ƴettude charge on jaamiu lanna fof nde wootere. Hara haaju maɓɓe alaa hay ko men watta cotisation. Pullo, onen kadi teddinen hoore men seeɗa. Teddinen hoore men seeɗa. Min nay ɗoo fatturu maa yo ɓurane fatturu maninkaaɓe. Fatturu maa yo ɓurane leɲol goɗɗo goo. Mi wowli ɗum ɗoo haa mi ronki. Kaa ko pulalal ngal, ko woni laaɓaa kon, ko ɗum on wala, on alaa nangol. Fatturu maa yo ɓurane fatturu goɗɗo goo. Ndaare kamɓe maninkaaɓe ɓen, no woniri woo, no woniri. Mamadi Dumbuya jooɗike ɗoo wari Sadiba Kulibali. Mais han jooni ɓe suteni Mamadi Dumbuya. Han jooni kamɓe ko Mamadi Dumbuya. E hoore fenaande ko Mamadi Dumbuya woni waɗde kon Lagine fow. Mais ɓe kamɓe ko Mamadi Dumbuya maa Mamadi Dumbuya. Ko ɗum nangi leɲol pullo. Ɓe yalta ɗoo ino, onon on waɗi ɗoo signature, on waɗi signature. Ko Ligue islamique, ko homɓe? Ko homɓe? Pour dire que quelqu'un est sorti dire la vérité à, c'est-à-dire à son ethnie, o ino ɗoo qu'il est sanction. Pourquoi? Ɗum no winde diina islam, onon yo mari on o droit e autorisation signugol kaydiiji, on radike goɗɗo e jaamiu ta ara o juula hakkunde mo Alla. Himo waawi portugol on plainte. Hiɓe waawi on portugol on plainte. On alaa on pouvoir. Vous n'avez pas ce pouvoir-là. Innugol, vous avez sanctionné quelqu'un de ne pas venir faire la prière parce qu'il est sorti faire une déclaration qui vous gêne. C'est la vérité. Aliou Ba, il n'est pas de Labé. Cellou Dalein n'est pas de Labé. Ils n'ont pas été trahis par les gens de Labé. Mais c'est la vérité. Ɓe bonnaali galle Cellou Dalein. Cellou Dalein, Aliou Ba, ils ne sont pas de Labé. Hein? Cellou Baldé, il n'est pas de Labé. Ɓen fow araali janfi Cellou Dalein. Donc goɗɗo wowlataa ɗum. Goɗɗo wowlay tun, vous avez pris une décision, yahon signon, goɗɗo doit karde jaamiu juulina hombo. Mawɓe, na on Alla, diina l'islam, na onon tagi, na onon tagi deftere, na onon yaltini juulugol, na onon yaltini gandal. Ko maninkaaɓe mari gandal Lagine fow, alaa marɗo gandal Alqur'aana ɓuri leɲol pullo. Mamadi Dumbuya yahi ka jaamiu Kebeya. Ɓeyni ɓe torantaako ma Alla. O ƴetti junngo makko ngon jonnugol imam on. Imam inni jonnataa mo junngo. Onon waawataa waɗde ɗum. Ko mayde huloto. Onon waawataa waɗde ɗum. Ɓe ɓeyngu Mamadi Dumbuya ɗon, ko combien de tonnes? O ƴetti ɗo saakuuji maaro e nebban tiga en. O yahi Labe yennugol on kadi. O moodi makko wara ɓiɓɓe fulɓe. O ƴetta kadi saakuuji maaro ara okkorgol on e nder Labe. Annay Fuuta Jalon no weela. Ƴetton ɗum kadi waɗon propagande, démagogie. Konto ɗum waɗi? Na nder Labe. Yo nduwano jaɓugol ɗum. Yo nduwano jaɓugol ɗum. 20 milliards et combien de tonnes? Kankan naɓa, ɓeyni ɓe faalaaka ko mbuuɗi Dumbuya. Onon waawataa waɗde ɗum, leɲol pullo waawataa heɓugol liimaanu. Ko ɲaamangol ɓe maninkaaɓe tun, c'est-à-dire, ɲaamangol ɓe maninkaaɓe sadaka tuunuɗo tun. Ko honno maninkaaɓe, honno ɓe teddinta en? Ɓe waawataa teddingol en. Si ɓe jooɗike hakkunde maɓɓe kadi, ko ɗum ɓe wowlata. Ɓe na habbo, haa men gayna ɓe huutoraade. Si men gaynii ɓe huutoraade, men hollay ɓe ko ɓe anndaano. Ko nii ɓe yewtata hakkunde maɓɓe maninkaaɓe. Lan jokkide e maninkaaɓe, lan anndi ko ɓe wowlata kon. Haa men gayna jooɗagol moƴƴa, men huutoroo ɓe. Ko ɓe waɗirnoo, ko ɓe waɗunoo tan Sékou Touré kon kadi, ko ɗum ɓe watta on. Sékou Touré ko faalanoo laamu ɗon haa o jooɗi. Ɓay o jooɗike, na fulɓe watti, o fuɗɗii waɗugol boucherie. Na fulɓe mo ƴettayno hirsa wa nayi. O hirsa fulɓe ɓen wa nayi, marɗo goo gandal ware, marɗo jawdi o ware, marɗo debbo labaɗo o ware, maruɗo, c'est-à-dire galle labaɗe o, o jatta. Na on système o ari ɗo kadi ni Lagine. Donc, ko min nata on, fii Allah e o Annabiijo tewtee ɓe mawɓe. D'abord, deftere ko deftere ko wolata kon, ko goɗɗo yo wolan goɗɗo goonga. Ko ɗum mawɓe ɓen yalti ɗo woli. Onon on alaa ɗen doole, on alaa droit, na on Allah. C'est-à-dire na on délégué Allah, argo inna o onon on waɗi signature, on raɗike goɗɗo taw aray jaamiyo. Si ko min woni ɓe mawɓe, mi portay on plainte. Hakkunden Allah, mi portay on plainte. On alaa on droit. On alaa on droit. E kere goɗɗo alaa jooni liberté d'expression makko on, ko o miiji kon, ko o analyse kon, ko o iiri gite makko ɗen o woola. O alaa on droit. Non. En jentoto vidéo ɗo. Ɓatti onon on faamata. Yo on jokki tun ɓe maninkaaɓe, yo ɓe jooɗo e hoore leñol fulɓe, ɓe wara en, ɓe waɗa en kala ko faala. Min, si ko min wonno on ɗin saakuuji maaro ko addanoo Labe, min ƴettataano. Min innay min faalaaka, en tant que Cellou Dalein naataali Lagine, min faalaaka. En tant que pullo teddinaaka Lagine, min na min faalaaka. On yi'ay jooni si ɓe sansataano. Ɓe waray tun innugol, "Rabbana atina duniya." Duniya honɗun wonɗon ɗaɓɓude? "Rabbana atina duniya, Mamadi Doumbouya duniya." Ko non torantoɗon ndu rawaandu ɗo fii laamu. O yimɓe keefeero, un délinquant comme ça, un criminel, ko on jooɗotoɗon udditanon Alqur'aana toro. Yon sukude Allah jaaboto ɗum. Vous pensez que Dieu va accepter que vous vous mettez sur place pour faire une prière pour ces délinquants-là ? Quelqu'un qui a tué plus de 1000 et quelques, 400 et quelques personnes. Dieu va accepter la prière là pour vous ? Lui-même qui rentre dans la mosquée, il n'a même pas confiance à Dieu. Il se fait garder par des gardes-corps. Il cherche Dieu en haut. Dieu a déjà quitté Conakry depuis que tu es venu au pouvoir, Doumbouya. Mama kanko tigi o hoolaaki Allah, fii Allah. O naata e jaami, yimɓe no dari. C'est la première fois dans l'histoire. Hein ? Il rentre à la mosquée pour faire la prière. Les autres sont arrêtés avec les Timberland dans la mosquée sur les tapis. Lui, il prie. Ça, c'est quelle moquerie même ? Ça, c'est un président, ça ? C'est comme ça que quelqu'un dit qu'il est aimé. S'il était aimé là, il allait dire au garde-corps là de rester au dehors jusqu'à il va finir la prière. Mais il est là, ils sont dans la mosquée, hein, sur les tapis avec chaussures. Ils sont arrêtés, lui, il fait la prière. Vous avez vu ça ? Depuis que le monde a été monde, même Kadhafi ne faisait pas ça là. Même Saddam Hussein. Mais Mamadi, comme tellement qu'il n'a pas confiance à lui, il n'a pas confiance à Dieu, il cherche encore Dieu en haut. Quand on prie, est-ce qu'on regarde en haut ? Parce qu'il pense qu'il y a quelqu'un en haut qui va tirer sur lui. C'est un délinquant, c'est un voyou. Il n'a pas confiance à lui-même. Mais petit, tu n'as rien compris, tu vas comprendre. Onon ɓe fulɓe, si on yaltaali e nder o birdi birdi mon. Min ñam mi alaa juwinde o ɗuma fow, ɓati yimɓe buyi, mi alaa juwinde fow. Ko mi faalano wolangol on kon fow nani. Mi alaa juwinde. On alaa droit signugol kaydiiji non goɗɗo naatata e jaamiu. On alaa on monopole. On alaa on monopole intellectuel e nder woni, e nder arabe, e nder français. On alaa on monopole jooɗagol signe signature ji, raɗoɗon goɗɗo e jaamiu. On alaa on droit. Jaamiu ko huunde Allah, ko Allah créé jaamiu, deftere fow. Donc, on alaa on droit. Mawɓe ɓen ɓe yalti ɗo, ɓe woli kon ko liberté d'expression. Ko ɓe woli kon ko ça n'engage que kamɓe. Ko ɓe woli kon ko ɓe manditi. Ko ɓe manditi. Aliou Ba alaa Labe. Aliou Ba no soka, o bonna, o yenna, o wolugol tun goonga. Ɓe ƴetti ɓe soki mo. Cellou Dalein, ko mo Labe. Cellou Baldé, na kanko yalti ɗo, o jokki Mamadi Doumbouya en. Fii bonnugol kadi, fii bonnugol kadi, fii Cellou Dalein. Cellou Dalein na mo Labe. Onon kadi, miijitee seeɗa. Maninka no woniri o maninka. Maninka wara he neene mum fii laamu. Maninka wara he ɓeyngu mum fii laamu. Mamadi Doumbouya ara ɗo ɓeyngu makko ƴetta ɗo 20 tonnes de sac de riz, yaha yennugol on Labe, ƴetta ɗum, exposa ɓe filma mo, woy ɓe ari okkorgol on maaro. Fuuta Jallo no ronki ko ñaama. Ko maninka ɓen ronki ko ñaamata ma soso ɓen. Enen fulɓe on, en weelaaka Lagine. Pullo alaa mo siɗɗo mum alaa ley ɗo Porto ɗo. No sattiri o sattiri, on ɗo naɓanay ma ko 20 euros, 30 euros, lewru o lewru. On pullo alaa weelaaɗo e nder Lagine. Ko fenaande. En inna en faala laamu, ɗum ko goonga. Mais innugol pullo e nder leñi ɗin fow Lagine, innugol pullo, leñol pullo no weelaa. Ko archi faux, ko fenaande. Leñol pullo weelaaka. Hannde ko Mamadi Doumbouya woni laamu. Maninka no tampi hannde ɓuri Guinée fow. Ndaare Sigirin, hay ndiyan ko ɓe yarata kon. Ndiyan. Il n'y a même pas de l'eau potable à Sigirin aujourd'hui. Les Malinké souffrent plus que toutes les autres ethnies aujourd'hui en Guinée. Mamadi n'est pas là. Mamadi est venu pour faire du sale boulot pour la France. Mamadi est venu, c'est pour cela que je suis tellement fâché contre Idi Amin. Tout ça là, c'est Idi Amin qui a occasionné ça. Idi Amin prend un délinquant, un psychopathe comme ça pour l'amener en Guinée, pour détruire l'armée républicaine. Aujourd'hui, même lui, Idi Amin, il regrette. C'est trop tard. Il regrette aujourd'hui. Lui-même, il a vu que ce que Mamadi Doumbouya est en train de faire, Mamadi a détruit l'armée guinéenne, l'armée républicaine. Mamadi ne fait pas partie de l'armée guinéenne parce qu'il n'a même pas le numéro d'immatriculation de l'armée guinéenne. Mamadi ne fait pas partie de l'armée guinéenne. Les forces spéciales ne font pas partie de l'armée guinéenne. Non. C'est Alpha Condé qui avait formé l'équipe là seulement pour se maintenir au pouvoir à vie. C'est tout. Quand il y a eu trop de coups d'État là, qu'est-ce que Ouattara a fait? Ouattara même a annulé les forces spéciales d'abord. Paul Biya, on n'en parle même pas. Donc, accitez, laissez les gens en paix. Chacun a le droit de s'exprimer de sa façon. Ko miijiɗaa woo, ko ɗum wowlataa ɗoo. Ko miijiɗaa woo, ko ɗum wowlataa ɗoo. Donc, on alaa droit jooɗagol o inna on signi goɗɗo yalto e nder jaamiu. Non. Na on Alla. Na on délégué Alla. Na délégué, na on malayka. On alaa on droit jooɗagol signa kaydiiri woo goɗɗo arataa e jaamiu. Min si ko min wonnoo ɓe mawɓe, ɓe ƴetta e avocat, ɓe portana on plainte. Oui. Windaaki e nder, c'est-à-dire e nder code fus. Ɓatti sa ndaari deftere ɗoo, deftere alaa article. Ko innegol suratul tan, suratul tan. E nder deftere code pénal windaaki, code civil windaaki. Kono onon ƴettaton ɗo, ino on ƴetti décision, on signi raɗagol goɗɗo, o alaa, ino waawi innugol o ittaama ka place makko ɗon. Si, mais innugol goɗɗo arata juula e nder jaamiu, kon hombo? Vous êtes qui pour interdire quelqu'un de venir prier dans une mosquée? On alaa on pouvoir, on alaa on droit. Non. Cellou Dalein, ko ɓiɗɗo mo Labe. Na Cellou Baldé yalti janfii mo. Cellou Baldé Male, e hono ko Muluku honɗum, ɓen fow, ko yimɓe jelu iwi Labe janfii ɓe Cellou Dalein. Aliou Bah na mo Labe. O nangaama, o sokaama, ɗon yalti, ɗon wowli, on haalangol Mamadi Doumbouya, ɓiɗɗo mo on duwaaka sokeede. Ɓiɓɓe fulɓe waraama ka l'axe ɗoo, gila temps Alpha Condé, Sékou Touré, han jooni ko ɗum jokkuɗen. Mais kamɓe Maninka ɓen, ko woni woo, ko woni hiɓe wakkili jokkugol Maninkaajo, fii ta pullo laamo yeeso maɓɓe. En jentoto ɗoo taw déclaration. Jentoɗon très bien, ɓatti nde goɗɗo no wowlano, haray on sikku. Kamɓe ɓe suuɗataa goy. On jentoto ɗoo ka Maninkaajo on woni innude. Wo plan maɓɓe on fow ko warugol Cellou Dalein. Si ɓe warii Cellou Dalein, les Peuls vont oublier le pouvoir en Guinée pendant 100 ans et quelques. Ko Maninkaajo mo Kankan kadi jooɗii ka réseaux sociaux waɗi on déclaration. Où il déclara dire que leur projet en Guinée, c'est pour de prendre Cellou Dalein, l'éliminer. Quand ils vont éliminer Cellou Dalein, les Peuls n'auront plus un grand leader dans l'histoire de la République de Guinée. Ils vont oublier le pouvoir là pendant cinq siècles même, pendant 150 ans. Les Peuls ne vont plus parler du pouvoir en Guinée. Ils se cachent même pas. Onon fulɓe en jooɗi ɗoo, ɓen fow no jooɗoo, et puis ko mo Kankan kadi. Il sort pour déclarer des choses comme ça. Onon yo jooɗi ɗoo, ko innugol goɗɗo yalti ɗoo wolani on goonga, on ƴetti mo, o raɗike mo. Jentee ɗoo vidéo, en jentoto ɓe mawɓe taw, déclaration ɓe mawɓe ɗoo taw. Si pullo laamaaki Lagine, Lagine wona leñol. O yennaali leñol hay gooto, o inni Labe. O yennaali leñol hay gooto, il a dit Labe. O wolaali ɗoo. Déjà on kansii mo, onon juulooɓe diina l'islam, on yaltii ɗoo, on wolii ko ɓen wolaali. O wi'i ɓe nii ɗoo wo e nder Labe, ɓe naali leñol fulɓe ɓen fow. Non. Cellou Baldé ko ɗum yaltunoo ɗoo. Ɓatti Halaji Sanfere, naa ɓe Labe. Naa ɓe yalti ɗoo mawɓe ɓen, ɓe birdi birdinnike Labe. Wo Mamadi Doumbouya no janngi Angleterre. Mamadi Doumbouya no janngi France. Mamadi Doumbouya no mari diplôme. Halaji Sanferen. Halaji Sanferen ko non mi noddata. Na hay Sanfil. Sanferen ko naa ɓe Labe. Ɓe yaltaaki ɗoo ɓi Cellou Dalein no raɗa Lagine. Ɓe janfi Cellou Dalein. Naa ɓe Labe ko men ɗon kadi. Yeddee ɗum ɗon kadi. N'importe quoi. Donc, foutez-nous la paix, ko men faalaa ɗoo menen ko pullo yo laamo. On hombo kadi on woni pullo, si Alla jaɓi, men tori Alla subhanahu wa ta'ala yo Cellou Dalein laamo Lagine. C'est tout. Halagu alaa ton. Onon non jooni, si on waawi waɗde sanction goɗɗo ta naato e jaamiyu, juula e jaamiyu. Si ko min ɓe woni ɓe mawɓe, mi yaha mi juula kadi. Haa ƴetton juuɗe mon ɗen memon lan inna on raɗota lan ka jaamiyu. Nanii wo goɗɗo no raɗe e jaamiyu bati mo yalti o woli goonga. Haa hannde are on nanii ɗum hakkunde mon e Alla. Maninkaaɓe no woniri o, kamɓe ko ɓe maninkaaɓe. Hiɓe préféri ko ɓe préféri ko, mais pullo non. Jentoɗen o vidéo ɗo taw. Yo sikkude si pullo laamaaki Lagine, Lagine ɓuttay. On faamaali hay fuy. Lagine ɓuttata jamais. En tant qu'un Peul ne devient pas président en Guinée, il y aura pas la paix en Guinée. Je vous promets, c'est-à-dire, je vous mets cette déclaration par signature même. Jentoɗen ɓe mawɓe ɗo. Ati ono, jente ɓe mawɓe ɗo ko wona ɗo goonga kon. Ono yon huli Mamadi Doumbouya. Sayfullahi, ɓe yaltuno ɗo. Jente. Gere laamu ngu, ɓe ronki feppude. Rimɓe ka kafu ɓe ronki feppude wo ɓe yana. Ka ɓe fotti wo ɓe fooɗa. Haray. O lorra wonduɗen haa hannde. O lorra wonduɗen. Jooni ko on lorra. Kala no yimɓe kafuɓe ɓen, ka ɓe fotti wo ɓe foolay, ka ɓe seedi wo ɓe yanay. Haray kadi tanki pullo laamaaki Lagine ɗo, wonaali président ɗo, haray no manki. O nani. Menen non meɗen anndi. Voilà. Ɓee no anndi Sarlo. Ko ton mi yawnoo 56. Nde yontere ɓe nanga e bare. Nde yontere ɓe nanga fulɓe. Si ɓe nangi pullo kadi o dogi. Si ɓe pullo ɓe nanga ɓe fula fo fula. Haala lan ni. Kono hannde, na ɗum woni Sarlo. Hannde, ɓay konngol gootol no ton, fulɓe ɓen fof on fulɓe, ko laamotoo Sarlo ko partiiji ɗiɗi. SLPP ma APC. Ko ɓen ɗon ɗiɗo. A yii ɓay ɓen ɗiɗo yani, mo kala e maɓɓe ƴetti pullo waɗi vice-président. Gañunooɗo goo ko pullo woni vice-président. Hannde, Sarlo, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka fulɓe ɓen, kala ka fulɓe ɓen alaa, alaa. Ko ɗum ko laaɓi ko. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko konngol gootol ngol. Ko konngol gootol ngol waɗi ɗum. Si oo ɗoo ko mo Timbi, oo ɗoo ko mo Timbo, oo ɗoo ko mo Laɓe, oo ɗoo ko mo hakkunde maaje kirti kalka. Taw si en foolayno. Fof toon no faalaa ɓay ɓe kala ɓe anndi tun si ɓe wondaali e fulɓe ɓen. Parti on anti wonda ko feƴƴata. Ko toon position e leydi. Laamu kala no pooɗude. Ko noon de. Mo kala no pooɗude. Alhamdulillah, ko men jogondirno. Haa Allah waɗi ko Allah waɗi ko waɗi ko. Allah waɗi ko saati. En torondiri, en torondiri. Wakkile wonon konngol gootol. Si on fotti, on foolay. Si on ronki fodde ton, ɓay hannde, Sarlo, Sarlo hannde ka pullo alaa, alaa. Chief Justice ko pullo. DPP ko pullo. Na non ministre ɓe ɓen. Ɗum ɗon goɗɗo waawaa ko ko njeer. Na konngol gootol ngol waɗi ɗum. Si fulɓe fotta, no yalti si ɗum waɗay. Faawataa no waɗi. Si ɓee ɗoo ko ɓe Timbi ɓe menen, ko menen Timbi duwon lasili. Ma ɓee ɗen ko ɓe Timbi menen ko ɓe duwon lasili. Ma ɗum ɗum waɗay. Waawataa ɗum. Awa en torondiri. Wakkile menen. Min yaltino ndi leydi 56, yaltino ɓaade indépendance. Kono ko ɓay Jawadu e Seeku Ture Gerte ko Timbi. Soso ina Barñama ɗo keedi muñe. Ko toro ma de siyina yaade. Mbeɗa Timbi. Alhamdulillah amina. Kono noon kam min yahuno toon. Meɗen toon. E télé masala non on. Ɓe min famodiri. Donc, on jentike o déclaration ɓe mawɓe ɗo. En tant que pullo laamaaki Lagine, haray gasata. Haray gasata. Haray gasata, en tant que pullo laamaaki Lagine. Haray gasata. Haray gasata. C'est ça la vérité. Onon yo jokki tun Maninka. Maninka no itta on tun sadaka. Sadaka tun yo ñaamana ɓe Maninkaaɓe tun sadaka. Gila tan Seeku Ture han jooni, ko pullo tun janfoto pullo fii Maninka. Maninka e jooɗo e laamu. Ndaare non kamɓe ɗo ɓe accindirta. Jamais de la vie. Haɓe e jenta ɗon ɗo kadi. Anndi nde men wolano Yennu. On sikkay ko samakala. Na samakala de, c'est la vérité. Yo anndi si ko menen woli, on inna ay men wolay woni. Mais si on jentike woɓɓe goo woli, haray ça va. On ɗa ɓe Maninkaaɓe woni. Ɓe wakkili ko watta Lagine wo, mais Pullo Sellu hendotaako laamu Lagine. Ɓe décidi ɗum gila o tanda Alpha Condé. Jente ɗo non. Jente. N'est-ce pas ? Pour avoir cette hégémonie, s'il vous plaît, ethnique en Guinée. Jente, jente. Et pour garder toujours le pouvoir. Bonsoir, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, bonsoir Nabilay Camara depuis Bruxelles, chers compatriotes guinéens. Très bien. Alors, bon voilà, j'ai ce thème d'information pour ce soir, ce jeudi soir, chers compatriotes guinéens. Alors, voilà, le titre est très simple, hein. Je parle donc mon message donc à la communauté Peul. Oui, je parle de la communauté Peul. Chers compatriotes guinéens, nous sommes en train de construire notre Guinée démocratique. Alors, il n'y a pas de tabou, n'est-ce pas ? Pas de secret. Et surtout, disons, ne craignons absolument rien en utilisant certains qualificatifs, n'est-ce pas ? Je parle de la communauté Peul. Mon message à la communauté Peul, chers compatriotes guinéens. Très bien. Voilà, donc, vous l'avez compris, chers compatriotes guinéens, Nabilay Camara depuis Bruxelles. J'espère que vous êtes là. Très bien. Alors, voilà, avant de commencer ce direct, parce qu'il y a un élément qui a attiré mon attention tout à l'heure, qui m'a poussé d'ailleurs à programmer ce direct, je viens de lire une publication, la publication d'un Guinéen, n'est-ce pas, du nom de Sekou Kaba, n'est-ce pas, ou le surnom Sekou Nesta Kaba. Vous pouvez, j'ai déjà partagé sur mon profil Facebook. Donc, il a fait une publication, je dis bien Sekou, le nom de profil Sekou Nesta Kaba, n'est-ce pas ? Sekou Nesta Kaba. Alors, de toute façon, vous pouvez voir sur, donc, mon profil Facebook. Voilà, chers compatriotes guinéens, je vais lire d'abord cette publication de monsieur Sekou Nesta Kaba, un Guinéen. Donc, comme il est question de l'ethnie, il est donc de l'ethnie Maninka. Donc, sûrement Kaba de Bina, de Kankan, s'il vous plaît. N'est-ce pas ? Alors, qu'est-ce qu'il dit ? Je vais lire. Il dit : la conquête du pouvoir en République de Guinée repose sur l'ethnie. Pendant que les autres, disons, renforcent leur influence ethnique sur tout le territoire, vous, vous cherchez, vous, vous cherchez, c'est-à-dire il s'adresse aux Peuls, vous les Peuls, vous cherchez à détruire l'unique chef qui fait l'unanimité au sein de votre communauté. L'homme, l'humilier, donc il dit l'unique, donc, chef qui fait l'unanimité au sein de votre communauté. Alors vous l'humiliez et vous tentez même de l'abattre à tout prix. Il s'adresse aux Peuls. C'est un Maninké d'origine, donc il est Kaba, donc sûrement de Kankan. Alors qu'il écrit, il n'a pas fini, je vais lire le reste. Il dit, une fois, s'adressant aux Peuls, une fois que la tête de Cellou Dalein Diallo sera politiquement coupée, vous pouvez dire adieu au palais présidentiel pendant 100 ans, pendant un siècle. Alors, je continue la lecture. Il dit, cette suprématie communautaire à faire venir certains fils de Fouta, du Fouta autour d'eux ne changera rien de la promesse faite par Mamadi Doumbouya aux sages de la communauté mandingue. Je cite, il dit un discours qu'il a été employé par Mamadi Doumbouya à Kankan. Vous comprenez, avec les sages de Kankan. Je cite, c'est Mamadi Doumbouya qui dit, il dit : « Je ferai tout pour que le pouvoir reste en Haute-Guinée et dans les mains des Malinké. » Fin de citation. Alors, c'est-à-dire, disait Mamadi Doumbouya. Disait Mamadi Doumbouya aux sages de la Haute-Guinée dans un entretien téléphonique, alors, depuis l'année dernière, chez le patriarche de Kankan. Je continue la lecture de monsieur Kaba. Pour ceux qui me connaissent bien, je suis malinké de père et de mère, et je resterai malinké jusqu'à mon dernier jour sur cette terre, car c'est une volonté divine. Mais cette situation de division pour mieux régner profite à qui ? N'est-ce pas que nous sommes dans cette situation depuis plusieurs décennies ? Et nous voilà aujourd'hui en train de tourner en rond, le peuple tirant toujours le diable par la queue. Il dit enfin, le dernier paragraphe, ne faites pas le jeu des autres, surtout lorsqu'il consiste à t'effacer pour servir une cause connue de tous. Soyez juste attentifs, c'est la dernière phrase de monsieur Kaba, Sékou Nesta Kaba. Donc, je vous dis bien, il a même dit dans sa publication, il est malinké, vous comprenez, il est malinké, il le sera jusqu'à la fin de sa vie. N'est-ce pas ? Mais vous avez vu, il s'adresse au peuple. Très bien. Alors, je ne dis pas que tout ce qu'il dit ici, bon, écoutez, je prends argent comptant, non, mais il y a des éléments dans... Donc, vous avez compris, on nani ɗo message on, c'est clair. On nani ko Mamadi Doumbouya woli kon. Wo ɓe waɗa e huunde nden fow laamu ngun wona e juuɗe maninka ɓen, ta iw ka juuɗe maɓɓe he pullo hen ɗo. Wo kadi ko fulɓe ɓen ɓe woni utilisude jooni contre Cellou Dalein. On nani ko woli kon. Mais politique ko waɗa ɗo kon, ko elminugol Cellou Dalein. Wo si ɓe taƴi hoore Cellou Dalein nden e nder politique on, wo ono, enen fulɓe ɓen, yen yeggutu fii laamu e nder République de Guinée pendant 100 ans, e nder duuɓi 100. En wolataa fii laamu hannde kadi. Ati ko Cellou Dalein, wo enen, yen mari tagaaɗo wano Cellou Dalein, leader jon jano wano Cellou Dalein. En yennay mo, wirten mo, hersinen mo, ɗo en ɓannutude mo. No hendiro laamu ngu wo enen watta ɗum. Wo kamɓe non ɓatti ɓe hendike ngu laamu, ɗaccitata laamu ngu. On jentike. Ɓe ma ɓe yalti ɗo woli gonga, onon ko yaltugol jooni en ɗon waɗi signature, ɓe yahata e jaamiu. Aliou Ba no soka déjà, o bonna, o yenna, o waɗa fus, fii sunko o wolani Mamadi Doumbouya. Yo teddin haala makko kan, mawɓe diina l'islam ɓen, yo ɓe jokku Allah ɓe wola gonga. Ko ɗum soki Aliou Ba ni duuɓi 2 e kaso. Cellou Dalein no raɗa la Guinée. Cellou Dalein kadi ko mo Labe de ka. Mo Labe. Galle makko no bonna. Ɓiɓɓe fulɓe no wara fii makko. Onon ɗum fof alaa on sonnude. Mamadi Doumbouya, ɓeyngu makko addana on saakuuji maaro, ko on prêt senndugol ɗum. Annay gila Allah tagi on ñaamaali, on ñaamaali ñiiri. Ko on prêt. Ɓiɓɓe fulɓe ɓen no wareede. Yen ƴettude ɗi kadi mama CNRD, ɓe ara haa nder Labe, ɓe waɗa on e rang. Ɓe naada on jaami, wo yon tarano, ɓe jannga on ɓe yaasi. Ɓe furiya on tawo, ɓe ƴetta telefonji maɓɓe mon ɗi, ɓe furiya on piiji mon ɗin fof, ɗo e naatude e nder jaami. Jooɗoɗon kadi waɗon rang naatugol e nder jaami, janngalgol maninkaaɓe, leñol maninka, Alqur'aana fii yo buu e hoore leñol pullo. Sellu ɓiɗɗo mo on kadi. Honto ɗum kadi waɗi ka nder, ka ɓiɗɗo mo on iwi ɗon? Sellu Dalein e Aliou Ba. Ɗum hersinanaaki yimɓe Labe ɓen. Ɗum hersinanaaki on. Ɗum na janfa, ko honɗum ɗum innetee? Na janfa non. Ko ɗum ɓe nata janfa. Ɓe nanga ɓiɗɗo ma, ɓe soka mo. Ɓati na ɓiɗɗo ma reedu, an inna na problème ma. Ɓe ƴetta otowal ɓe okke, ɓe ƴette mbuuɗi ɓe okke, saakuuji maaro e mbuuɗi. Ɓati na ɓiɗɗo reedu ma, si ko ɓiɗɗo reedu ma, si ko ɓiɗɗo reedu mo wonno Aliou Ba, ma Cellou Dalein nun, on jooɗotaako non nun jaɓon ɗum. Ko ɗum kadi ko innetee janfa, ɗum ko janfa pur janfa non. Ɓe soka mo, on wolataa e fus, ɓe adda kadi saakuuji maaro ɓe sendana on, ƴetton non kadi wo yo jannganɗo ɓe Alqur'aana. Ko janfa non, ko ɗum innetee janfa, ɗum ko vrai janfa non. Janfa feƴƴataa ɗon. Haa. Yahan kadi waɗon manjalaji bi sabilillahi kadi e CNRD, yimɓe waruɓe, yimɓe ƴetton ɗin mbuuɗi kadi wo naada e nder jaamiu, darnugol jaamiu. Ɗum no hersinani on. Ɗum non kadi ko janfa. Pullo gooto no waawi ƴettugol charge, lanna on jaamiu fof, kanko tun pullo gooto. Aaden gooto. Halaji Sanluwa, jaamiu ko ɓe yaɓe darni ka maɓɓe, ko combien de milliards? Combien de milliards de francs guinéens? Ko combien de millions d'euros? Ɗum yaha 20 millions d'euros, ma 5 millions, ma 10 millions de dollars. Ɓe kamɓe tun darni on jaamiu. Yimɓe le no lagine le, si ko goonga e hoore goonga wonno ɗon e hoore diina l'islam. Si on waɗii ɗo on lanndike, fulɓe ɓen yaltay yoɓa. Ɓe yaltay ɗo ɓe yoɓa ɗum. Hay si ko cotisation waɗaa ɗo, on jaamiu lannay. Onon yo mari ɗo droit innugol on siñi kaydi goɗɗo tawa aru jaamiu. Kere ko on Alla. Kere ko laakara golloton, kaa ko malayka. Siñano goɗɗo gol o arta jaamiu, on raɗike mo. Non, non, non. On alaa on ɗen doole, on alaa on droit. Si ko min woni ɓe mawɓe, mi yahay net, mi yahay nden ñande juma kadi, mi yaha mi juula. Yo wayi innugol o julnataa hannde kadi, ɗum ɗon ko goonga. Mais inno o naatataa e jaamiu. Konto ɗum windi e nder deftere, konto ɗum windi e nder Alqur'aana. Mamadi Doumbouya en ara ɗo o defanda bandiiru warɓe ɓiɓɓe fulɓe. He, berɗe ɗen, hamdallahi, fof no heewi. Ɓiɓɓe fulɓe no wara. Cela, n'est-ce pas? Justice alaa. Ɗum ɗon o nani ɗum ɗo. Ko ɓe woni malikaajo on ko woli ɗo. Ko ɓe faalaa, ko ɓe taƴu hoore Cellou Dalein nden politiquement. Si ɗum o waɗi, onon fulɓe yeggitee fii laamu e nder duuɓi 100. Hay gooto e mon woltaa fii laamu ɗo. Yo jooɗi onon fulɓe ɗen, ɗo yon ɓattaade Cellou Dalein, yo mari aade sifa wano Cellou Dalein. Ko malikaajo mo kankan de wooli ɗum windi. Mais onon ko annduɗon ko hersingol mo, wirta mo, yenna mo, ni e ni. Menen si men marno sifa makko, men ɓannayno mo, men ɓannay mo. Honno hersini ɓuri ɗum? Ɗum na janfa non. Ɓe wara ɓiɓɓe mon, ɓokkara on saakuuji maaro ƴetton. Ɗum na janfa. Ɓiɓɓe mon no soka e kaso, o bonna, o yenna, duuɓi 2, ɗum na janfa. Tappanon ɓe juuɗe. Cellou Dalein no raɗa, na mo Labe. Galle makko no lanca, na mo Labe. Jooɗa ɗon tappanon ɓe juuɗe. Ɓiɓɓe fulɓe ka l'axe ɗo no wara plus de 150 personnes. Ɗum fof na, ɗum ko, ɗum ñanno ɓuri hay janfa. Ko janfa e hoore janfa. On ɗo na ko jooɗagol, a takka, hay takko Mamadi Doumbouya, torano mo hay Alla. Mani kaɓɓe o yahi Conakry juulugol ka jaamiu. Qui dit la conquête du pouvoir. Imam on jonnaali mo juuɗe. Jamais. Jamais de la vie, imam on jaɓaali jonnugol mo juuɗe. Jamais. Mamadi Doumbouya, c'est un délinquant, c'est un voyou. Hein? Il se rend compte maintenant que la constitution que Dansa a proposée, parce que ça, même, ce n'est même pas une constitution. Ça, c'est une proposition de constitution. Parce qu'on ne peut pas créer une constitution. C'est-à-dire, un petit groupe de Malinkés vont s'asseoir dans une chambre de 12 mètres carrés, ils vont inventer une constitution ou créer. Et pour venir nous dire, Bah Oury, le psychopathe délinquant, malhonnête intellectuel, le plus grand malhonnête, le plus grand malhonnête intellectuel de la politique guinéenne, c'est Bah Oury. Deuxième, c'est-à-dire Saraka Kake. Les gens là, dans l'histoire là, on doit vous juger à vie. C'est-à-dire, comment on va vous juger là? Pour haute trahison. Vous prenez 15 ans, 20 ans de prison, ou à vie même. Surtout Bah Oury même, qui s'est opposé au capitaine Moussa Dadis Camara, le CNDD. Il dit que ça, c'est la dictature, Dadis ne doit pas être, on va barrer la route à Dadis. Dadis, eh, le pays là fait pitié. Le pays là fait pitié. Hakkunde Allah. Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya va parler de la démocratie à qui? Hein? Il se rend compte maintenant, oh, il se rend compte maintenant, même dans cette constitution qu'on a inventée là, il a été trahi dans cette constitution. Il y a tellement de pièges dedans. Si vous prenez cette constitution-là, lui-même, il dit que le coup d'État est interdit. Toutes les personnes qui ont, c'est-à-dire, qui ont travaillé dans le gouvernement ou quoi, quoi là, après leur pouvoir là, ne doit pas être jugé. Ils ne doivent pas présenter leurs biens. On ne doit pas communiquer leurs biens. Et puis la chose, c'est-à-dire, les choses encore qui sont plus graves dedans encore, regardez l'article 74 et 160. Et surtout l'article 39, alinéa 2 ou alinéa 7 là, lisez. Lui-même, il est piégé là-bas, il ne peut pas être candidat dans l'article 39 là. Donc il se rend compte qu'il a même été trahi par Dansa Kourouma aussi. Où il est là. Donc, ce que moi je vais dire à l'armée républicaine là, levez-vous, prenez votre responsabilité. Idi Amin aujourd'hui, où il est là, il dit qu'il regrette. Il regrette. Il regrette pourquoi même ils ont assassiné Sadiba Koulibaly. C'est trop tard. L'eau qui est versée par terre, là, on ne peut plus la ramasser, la mettre dans le seau. Hein? Vous regrettez aujourd'hui parce que vous avez compris finalement que Mamadi Doumbouya est venu détruire la Guinée. Hein? Idi Amin, maintenant, il commence à reprendre conscience. L'armée guinéenne, les républicains là aussi commencent à reprendre conscience que Mamadi n'est pas venu pour aider les Guinéens. Ils nous ont menti ici, là, il y a les routes à Conakry. Vous avez vu les routes qui sont à Conakry aujourd'hui? On nous parle encore qu'ils ont envoyé 300 bus. On amène 50 bus, maintenant c'est 300 bus. L'usine de voitures. L'avion là, l'avion Bonga là a disparu. Personne ne sait où l'avion là est parti finir. Où l'avion là est parti tomber dans l'océan Atlantique là-bas. Personne ne sait. Hein? L'avion Bonga qui n'avait même pas d'amortisseur. On nous a dit encore ici que maintenant tu peux prendre les bateaux, bateaux taxi là, de Conakry jusqu'à Gambie, Sierra Leone. Vous avez entendu le psychopathe Ousmane, le menteur, le plus grand malhonnête, l'un des malhonnêtes aussi de la République, Ousmane Gawal. Il est sorti ici, il nous a dit qu'ils ont amené maintenant les bateaux. Tu peux aller à Dakar, tu peux aller en Freetown, c'est 3 heures ou 4 heures dans l'eau. Aujourd'hui, on nous parle des bus. Et les bus là vont rouler où? Dans le palais Mohamed V, non? Parce qu'il n'y a pas de route à Conakry. Il n'y a pas de route à Conakry, il n'y a pas de route en Guinée. Bilan de Mamadi Doumbouya, 4 ans, zéro. Mensonge sur mensonge, délinquant sur délinquant. On va écouter une petite vidéo là. Vous allez écouter comment Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire, non. Eh, non, c'est-à-dire, mone waray goɗɗo la Guinée. Fulɓe ɓen, on accay ngal naafigiyaagal. Jokkon mo mon on haa o laamo. C'est ça la vérité. C'est ça la vérité. L'Afrique contre la démocratie, mythe, déni et péril, c'est le titre d'un livre, ou plutôt d'un essai, qui risque de faire du bruit sur le continent. Écoutez, une critique acerbe de la pratique. On parle de Mamadi Doumbouya, le délinquant. On parle de Mamadi Doumbouya ici, le délinquant. Non, une critique acerbe de la pratique. Ah, pourquoi ça ne joue pas là ? Mamadi, nous, on n'est pas pressé, oh. Ta constitution là, tu vas avaler ça seul. Tu te rends compte maintenant que tu as été trahi dans cette constitution. Ça, c'est pas une constitution. C'est une constitution des Malinké. Nous, on n'a rien à foutre dedans. Pourquoi là, ça ne joue pas ? Jooɗee ɗoo innugol Maninka, Maninka. Maninka, les Malinké s'en foutent de vous. Maninka, haaju Maninka no e Pullo. Jooɗee ɗoo. Yo sikkude ko Cellou Dalein wonɗon waɗde ko, wonɗon waɗde ko. Maninka no woniri o ko Maninka. Accitataa laamu fii Pullo. Jentee ɗoo maɓɓe ko woli kon. Est-ce que ɓe yenni goɗɗo hakkunde maɓɓe? O ndaaraali, o juulataa kono o ko moƴƴo. Ɓen na o jiwo, o ko yiilo. Kono menen non waajotooɓe ɓen, 80% amen, anfiqu mimma razaqakumullah, men okkataa. La formule du serment fait référence à la loyauté à la charte de la transition, Écoutez, hein. aux lois et règlements en vigueur, dont la violation constitue le parjure, prévu et puni par les articles 12 à 14 de la loi 2017-041 AN du 4 juillet 2017 portant prévention, détection et répression de la corruption et des infractions assimilées. En jurant devant le peuple, Le président de la transition prend publiquement et solennellement la nation entière à témoin de la parole qu'il donne sur son honneur. Écoutez, hein, le français. À ses compatriotes de ne rien faire ou entreprendre qui serait de nature à contredire, contrarier ou violer la charte et les lois de l'État, ou qui entraverait le fonctionnement normal des institutions issues de la charte, ou encore qui menacerait l'intégrité du territoire, ou, plus encore, qui compromettrait l'indépendance nationale. L'expression respecter et faire respecter scrupuleusement, contenue dans le serment prévu par la charte, impose au chef de l'État un devoir sacré de constance dans la fidélité et l'obéissance aux préceptes qui y sont édictés et sur lesquels, en sa qualité de chef de l'État, il doit régler ses actions, conduire la politique de la nation, inspirer, guider et contrôler l'action gouvernementale. La fidélité et l'obéissance du président à la charte et aux lois se démontrent par son attachement immuable à ne jamais déroger aux 12 valeurs et principes énoncés par l'article premier de la charte, ainsi qu'aux huit missions prescrites par son article 2. Monsieur le Président, la formule du serment fait référence à la loyauté à la charte de la Vous avez écouté ça, non ? Vous, les vendeurs du rêve là, que le délinquant là va s'éterniser au pouvoir là, vous n'avez rien compris. Vous n'avez rien compris encore. Vous n'avez rien compris. Vous n'avez rien compris. Si Mamadi va s'éterniser au pouvoir. Donc, chers Guinéens et Guinéennes, chers compatriotes, on va se quitter. Comme il est tard là. Comme il est tard, janngo en yewtay kadi. Je voulais l'enfant la wolugol ɗo, mais demain, j'ai des choses à faire matin de bonne heure. Et comme il attend, enen tan décourage, jokken président Cellou Dalein. Ma pullo laamo Lagine si ɓuttu waɗa e Lagine. Ɗum c'est la vérité. Mawɓe ɓen woli Sierra Leone, on jettike vidéo on. Onon non sikkuɓe jooni ko yahgol, c'est-à-dire lootana ɓe maninkaaɓe paɗe, innugol mbuuɗi. Yon sikkude so ma, c'est-à-dire hay min ni on, e nder aduna lan fof, ko Lagine tun pullo mari mbuuɗi hara teddinaaka. E nder aduna lan fof, hay so ko Italie, ka wonɗaa o e nder aduna lan fof, sa mari mbuuɗi haray fof no respectu ma. Mais ko Lagine tun yiyata pullo no mari mbuuɗi hara respectaaka. Non, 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 jamais de la vie. Ko Lagine tun ɗum woni. A jinda aduna lan fof ko on système ko Lagine tun yiyata. Pullo no mari mbuuɗi mais respectaaka. Ɓatti en teddina hoore men. En teddina hoore men taw. C'est ça le problème. Ko ɗum soso ɓeynata, tooki sugu ki. Tooki sugu ki. No mi yirirma non ko no mi nangirte. En teddina hoore men. Mo ɓe no yaade ɗo yeeya mawɓe men mum, yeeya dignité mum fii jokkugol maninkawoy, kappewoy tosokoy, fii laamu. Yon jokkude ɓe maninkaaɓe no hiɗi on. Ko ɗum ɓe ƴettata saakuuji maaro ya naɓa Labe, jooɗo innagol ɓeyngu président no neldi on maaro e nebbam e sukkar, ƴetton ɗum hakkunde mon e Allah. Ɗum non ano hersinani on. Ɓiɓɓe mon no soka, ɓiɓɓe fulɓe no wara, berɗe ɗen Hamdallahi fof no heewi, ƴiiƴan fulɓe. Manifestation waɗay ɗo Lagine, est-ce que Sigirin hay to, sina tout récemment ɓe fuɗɗi kadi, Mamadi fuɗɗi warugol maninkaaɓe e nder Kanka, e nder Sigirin, wolo ɗo o soka mo, wara mo. Hari ɗum no waɗa Lagine. Ka manifestation waɗi wona ɓiɓɓe fulɓe warete. Ko ɓiɓɓe fulɓe tun. Ɓatti enen ko en sadaka, en alaa teddungal. Pullo warete, mawɓe Fuuta Jaloo no jooɗi, hay gooto wolta fuu. Alhaji Alseyni Dalaba, ɓe yaltuno ɗo, ɓe birdi birdinni. Ɓe yahi haa waɗugol Mamaya Kankan. Ko honto ɓe woni hannde? Ndaa ɓe jooɗiino e yeeso aduna lan fof, ɓe hersini ɓe, ɓe itti ɓe. Yeeso aduna lan fof, en direct. Alhaji Alseyni Dalaba no jooɗi, ɓe itti ɓe, ɓe hersini ɓe direct. Ɗum fof han jooni yonaali leñol pullo, yonaali on. Maninka no woni wo, maninka ko maninka fii laamu. Maninka hiɗataa on ƴettugol laamu jonna leñol pullo haa ñande maayi ɗon. So on faalaa faamee, so on faalaa yo Allah faami on. So on faalaa faamee, so on faalaa yo Allah faami on. On nanii ko oɗa e Nabi Silla janngi kon ka, ko maninkaajo on winndi kon ka. Yo mari président, yo mari leader jo njano wano Cellou Dalein. On teddintaa mo, ko wirtugol mo. Menen maninkaaɓe, si men marno sifa o, men ɓannitayno mo. Ɓay non jooni Mamadi Doumbouya, men alaa sifa on. Men ɓannay Mamadi Doumbouya, taw accutu laamu ngun. Yo maru laamu ngun fii menen maninkaaɓe ɓen. Mandengo. On jentike, c'est clair. Hay ɓe alaa on suuɗagol. Idi Amin yaltiiɗo, inni fulɓe ɓen na Guinée. Hay gooto e mon yaltaali ɗo sonki. Inno yenni fulɓe ɓen fof. Et puis ɓe mawɓe ɗo ko ɓe woli, ɓe inni Labe. Ɓeeɗa mawɓe no yehi ɓe wonaadi birdi birdi nder ton. Wo ko fulɓe leñol ngol fof. Ɓe yennaali leñol ngol fof. Jente vidéo, mawɓe ɓen yennaali. Ɓe inni enen Labe. En accay ɗum. Ko ɓe inni enen Labe. Kamɓe non ɓe inni o yenni leñol fulɓe ɓen fof. Ɓe aggravi ñan problème o, hay ka duwa ka yaade. Ɓe ɓeydi kadi problème o. Mawɓe ɓen vidéo no, c'est clair. Ɓe naali ɗo fulɓe ɓen fof. Ɓe inni enen Labe. Onon yaltiiɗo maaki wo leñol ngol fof. Leñol ngol fof. Leñol ngol fof. Déjà yimɓe ɓen no duwa on hutagol ɗon taw. Goɗɗo wola goɗɗum, ƴetton haala kan sanson e manière mon. Inno non on barani on laawol, o duwaaka naatugol e jaamiu juula. En mba ɗum no muusi. Hari winndano non lettre Mamadi Doumbouya signé on non taw arnon Labe. Délégation ɓeyngu makko on, ko ɗum ƴettayno ɗon signé on, innon faalaaka ɓe yiide Labe en tant que Cellou Dalein naata Lagine. En tant que ɓe accetaali Aliou Ba. Ko ɗum signayno ɗon. Hara men anndi ɗon yo waawi signature. Hara ɗon men anndi yo waawi signature. N'importe quoi. Terte men fii Allah. Menen ko programme gooto aanini men fewndo ɗo. Ko honno men wallirta leñol pullo, Président Cellou Dalein, honno Allah wallirta mo haa ɗon ngu laamu? Ko ɗum aanini men. Na ko yaltoton ɗo ino raɗike goɗɗo e jaamiu, ɓati mo yalti ɗo woli goonga. Idi Amin ni ɗo fulɓe ɓen ko na e Guinée. On yaltuno woluɗo. Fasine Kouyaté yaltuno ɗo, inni enen fulɓe ɓen, ko honɗum watten laamu? En duwaaka hen dagol laamu. On yaltuno woluɗo. Madi Findiané ko wonno Labe, ko honɗum o woni wolaale hoore fulɓe ɓen? On yaltuno signi, inno duwaaka mo yiide hannde kadi e nder Labe. Donc, portez-vous bien. Et comme il est tard, janngo en aray wolugol secret Guinée, e laamu tellema Palais Mohamed V entre Idi Amin et Mamadi Doumbouya, ça ne va pas. Et ça va péter, ça ne va pas. Entre Mamadi Doumbouya et Idi Amin, ça ne va pas du tout, ça va péter. Ça va péter bientôt. So, quand Idi Amin est sorti, la fois dernière, sortie de Idi Amin là, kala marɗo hakkilo, faamuɗo politique o, Idi Amin est sorti, il a lancé deux messages. Mais il faut être un intelligent ou un intellectuel ou comprendre la politique pour comprendre le message de Idi Amin. Quand il a appelé les militaires là, il a déclaré deux choses dedans. Si quelqu'un connaît, c'est-à-dire si c'est quelqu'un qui connaît la politique là, qui connaît bien langage de la parole, de la diplomatie intellectuelle là, tu vas comprendre. Tu vas comprendre qu'est-ce que Idi Amin veut dire. Il a lancé le message à Mamadi Doumbouya. C'est clair le message. Donc, l'armée guinéenne, on a reçu beaucoup d'informations. Finalement, vous avez écouté les blogueurs et les communicants. On est très, très content de cela. Prenez votre responsabilité. Vous-même, vous avez constaté que Mamadi Doumbouya n'est pas venu servir la Guinée. Mamadi est venu pour servir la France et sa petite famille. Mamadi n'est pas là pour un Guinéen, il n'est pas là pour un Malinké, ni un Soussou. Regardez aujourd'hui Siguiri. Les Chinois ont fini de détruire tout Siguiri aujourd'hui. Les gens là n'ont même pas de l'eau potable à boire. Tout est rouge. Les gens là vont vivre comment? À Siguiri, on ne va pas parler même de l'école. Il n'y a même plus école là-bas. Chacun se lève le matin, chacun veut chercher 2 grammes d'or pour vendre, pour nourrir sa petite famille. Et les Chinois sont venus, ils ont gâté tout. Ils ont pollué tout l'eau là. Tout. Tout Siguiri est gâté aujourd'hui là, à cause de ces Chinois là. Ils prennent des milliards, des milliards, ils amènent ça chez eux, les Guinéens souffrent. Donc, portez-vous bien, on se reprend demain. Dia Ali, tu vas venir dire au revoir. Faye, au revoir, sale boulot, on m'a wali ragnon. Dia Ali, Fabe, on m'a wali ragnon. Contrat, on t'a na contrat, mais contrat CNRD. Wa walira ɲɔgɔn ma, an ka sigi. Muya gima. Mamadi Dumbuya nga kese, wallahi mbara kole muya gima. Inga kese gbeli muya gima. E muya gima e juli ka be Roma. Na se mi gram e juli na kan muya gima nara. Nsonti me inga bombe gbeli na kan muya gima nara. Mamadi Dumbuya inga toto e muya gima. Samara yere, et puis on va se quitter. Amara, Amara, Amaragu. Amara, Amara, appelez-moi Amara, taguez-moi Amara. Fabe, voilà, Amara naya. Amara Kamara, i ta mixi ga sindi, hali bi fisa be bi. Bi fisa be. I bara na sema si la Guinée, na wai. N tan fangina na ba la Guinée, n tan fangina créer la Guinée. I bara na sema ba la Guinée. Amara Kamara, n dogo ne ma, na bara la soma in ka kese nan kui, n ara mini quoi. Amara Kamara, i ta mixi ga sindi, hali bi fisa be bi. Bi fisa be. I bara na sema si la Guinée, na wai. N tan fangina na ba la Guinée, n tan fangina créer la Guinée. I bara na sema ba la Guinée. Amara Kamara, n dogo ne ma, na bara la soma in ka kese nan kui, n ara mini quoi. Donc, bonne nuit, je vais vous laisser. Demain, j'ai des dossiers que je vais venir exposer demain ici, là. Ouyasanda, Kouyaté, business de passeport. Les Guinéens, avec leur fatigue là, ils se débrouillent à chercher de l'argent pour aller faire les empreintes pour les passeports. Et les passeports là sont ramassés encore aujourd'hui. Et c'est-à-dire, ils prennent les passeports des autres qui ont fait les empreintes, ils vont aller vendre les passeports là aux Nigériens, aux d'autres personnes. Demain, on va venir avec les preuves ici, je vais vous montrer. Donc le pays là est gâté. Mamadi a détruit le pays là. On faami. Maintenant, autant sosoy. Ntonu wo ma o bebe, tinan fama ne nafala de o be soso yo harame. Ntonu wo ma o bebe, na o keli. Wo ba Mamadi Doumbouya soutenir fe. Wo bara toto. Soso ga fo ga fanyina de la Guinée. Fo ga sigi ga o keli wo rife. E fa 40 pick-up ra, 50 pick-up. E o ga bange biri, fo ga biri nkana. E fala agent, c'est domaine de l'État. Ano bira kolon. O baba, baba nan gbe men na, o bembe nan gbe men na, keyde na o yi. Mais comme mixi na fala mo be, o ba o ga lelle mu yara, o ga nafiriya, o tan soso, o ma mema. A don ngai kuye ba mo de, na falle o be, o bara toto. E o tan soso na nga bo fanyera so fe o yi, tun la Guinée le. Parce que ko wir muni, e nden na kan to afan, Amara e nden na kan to, turuti fema, e baba la si, o siga meni. E sore gani Doumbouya ga miri. E o kasara, e kana, e bawo, o mi se falama. Ah, mutanu sari ko era, e na fa gese ge, amu gamu makuya mena. O mu se se comprend. Gi nafiriya, gi damane la Guinée. Gi lelle muya, gi damane la Guinée. Parce que autant depuis Ala o da, hanto o muluga saraka don de gi mani kebe. O muluga ma saraka don fe mi rebe la Guinée. Itana na be ikinu iki. Anu, xa wo xa xili do, foxe faɲina wo baba yira, teren faɲina wo baba yira. Xa sariya, la Guinée sariya boxi nara. Wo sigamane wo babe xa kaydi tongo, teren boxi kaydi. Wo a sa banque, wo doni ti, wo banque ti, kore banque, wo a louer, wo a sa location. Kike wo kike, wo kobri tongo, wo sa verser banque, anu intérêt. Ɲe funu soli ɲe moxo yi. A birin finde mo be nan, ali ma o bara banque sare ti, nana na duniya yire biri. Mais wo muna comprend fe. E wo ma da o fe, e wo ha bangi ba fe o yira, e na ba o yira, étage rati. A biri Mamadi Doumbouya, a biri maninke. Na fala o be, wo munu tulma ti fe mura. A ye wema, ye wule falama. A don ngai kuye ba mo de. O bara toto Conakry mato. Kuye ni ba lo ilo, fo ga sa soso era mina ga fo ga kuye. Foxe faɲi, anu ne baba baba nan gbe meni ra, kedi ni fe biri, mais fo i ga sawura mini. E so maninke, maninke ga bangeti. O fama o yara bide. Donc, on se reprend demain. Maintenant, demain, j'ai une nouvelle demain. Ko min nayno ko Cellou Dalein a salino fii o congrès ɗo, mi haalanayno piiji ɗin ko addano la Guinée kon, hari senditaama. Nde ñande, piiji ko ɓe senditunoo, décision ko ɓe ƴettunoo kon. Mi addana janngo en yewta e fii ɗun. Pinkawoy ko ɓe addunoo, pinka wano pistolet. Ɓati ɗoo ɓe waataano ƴettugol pinka jaka vrai vrai fella yimɓe ɓen. Haray vidéoji ɗin no woodi, image ɗin. Janngo en naata e ɗin détail ji. Mamadi Doumbouya ko criminel jo. Mamadi Doumbouya criminel nara. La Guinée ke wona on blere so mbore. L'armée républicaine, réveillez-vous maintenant. Mamadi est en train de servir seulement sa famille et la France. Idi Amin, aujourd'hui même, il regrette. Il dit qu'il regrette. Il ne savait pas que si Mamadi devrait se comporter de cette façon. Mais comme c'est entre eux les Malinkés là qui ont renversé Alpha Condé, Ils ont humilié Alpha Condé. Ça là, ça nous lance au pôle Nord. C'est pas notre problème. Réglez ça entre vous. Mais on sait que ça va péter. Ça va péter entre vous. Ça va péter entre vous. On attend seulement le jour et l'heure aussi. Portez-vous bien, à demain.